Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon dia, bon bini, bon siman, bendicion, hopi forsa na uni tur radio escucha. Nos a drenta ayera den e di dos siman di Advent, di Adventus, esun biniendo, ku ta invitá nos pa nos asumí i tuma un aktitut di deseo pa nos kombertí, pa nos kambia nos manera i permití Dios topa nos. Esei ta e tabata e mensahe di ayera i ku profeta Isaías ku tabata animá nos pa nos mantené nos firme, fiel i buska mas i mas di Dios su drechi. Ban resa a lo largo di henter e siman aki pa nos kumpli ku Dios su deseo, Dios su propósito, pa nos por topa, tende, pa nos topa kuné, ku Cristo Hesus. Solamente Cristo y den Cristo nos por experiencia e conversión. Conversión, cambio de vida. Pero pa esei no mester reza pa Señor duna nos e gracia pa nos en berdad converti. Riba nos mes ta imposibel. Riba nos mes nos ta pretende sigue biba como si nada. P'esei ban resa, pidi Señor su gracia, su luz, pa nos a lo largo di henter e siman aki nos por cumpli cune. Na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santo. Amen. Tata Santo, nos ta alaba bo awe mainta, nos ta glorifica bo riba e dia di awe, Señor, y nos ke pone nos mes disponibel pa bo, Señor. Laga Spiritu Santo sea nos guia, nos fortalesa, nos seguridad. Señor Jesús, duna nos e gracia di nos por converti na abo, pa nos ser capaz di cambia nos manera di pensa, papia y actua. Duna nos e don di conversion, pa nos cu un mente y curason limpi nos por recibi abo, abo cu ta deseoso di drenta den nos cada un su vida, Señor Jesus, kita for di mi, kita for di nos tur, tur cos cu no ta di bo, Cristo Jesus, tur obstaculo, tur cos dañino, perverso, pa nos por mantene nos firme riba bo caminda y pa nos por comparti cu otro y yena otro di speransa. Duna nos speransa pa nos por sea bendicion pa tur esnan cu kende cu nos lo topa a lo largo di e siman aki. Danki di antemano mi Señor, danki di antemano mi Jesus. Bendiciona nos hunto cu nos familia, cu nos coleganan, bendiciona nos tur Señor. Y bendiciona tur esnan cu ta cumpli un aña mas de vida, cada enfermo, Señor, pa kende nos ta reza den e momento aki. Bendiciona tur esnan cu kende cu nos lo topa riba caminda, mi Señor. Haci nan fuerte y pa nan por descubri, reconoce den nos cada un su actitud, bo presencia santo, mi Señor. Di antemano, danki, masha, masha, masha danki, mi Señor, mi Dios. Gloria na Tata y na Yu na Espíritu Santo, manera tabata kuminsamentu, ta awor y ta pa semper, den tur siglo di siglonan. Amén. Nada menos bu Señor. Si nos tur aki kier alab'é. Nos ta gradiciele pa tur cos. anochi. Señor mainta, Señor merdía, Señor anochi. Nada menos un Señor. Si nos turra aquí quiera la ve. Nos agradece el paturco. Esta grande, grande de verdad. Está todopoderoso, sí. En nota así distinción. Lastima y perdónanos siempre. Nos da de corazón. Señor Mainta, Señor Merdía, Señor Anoche. Señor Mainta, Señor Merdía, Señor Anoche. Si mi amigo nan, más que ta trata de un memoria liber, manera iglesia ta bisa, eh, nos ta hasi memoria di San Damaso prome papa. Nan a elegi San Damaso como papa na aña 366. El a nace na España y a biba den tempo difícil pa iglesia, ora paganismo, kiermen adoracion di diosnan falso, el a dedica hopi tempo na martinan, drechando nan graf y escribiendo hopi himno y cantica na nan honor. Tambe a pidi San Jerónimo traduci henter Bijbel fo'i arameo, hebreo y griego na latin pa tur hende por lesa Santa Escritura. El a muri na aña 384. Ban pidi San Damaso amor pa Santa Scritura y devocion na santunan y imita nan virtudnan. San Damaso prome sta Papa di Iglesia. Tambe nos ta reza pidi pa nos Papa Francisco pa Dios sigui obrando den dje y p'e e sigui kompañá nos den nos proseso di fe. Gloria na Dios den altura i na tera pas pa hende ku Señor ta stima. Nos ta alabá bo. Nos ta bendishoná bo. Nos ta adorá bo. Nos ta glorifiká bo. Nos ta gradisí bo pa bo gloria grandi. Señor Dios, Rey celestial, Dios Tata Todopoderoso. Úniko Yu, Señor Jesucristo. Señor Dios, Lamchi di Dios, Yu di Tata. Abo ku ta kita piká di mundu. Tene piedat, skucha nos pidimentu. Abo Sinta na man drechi di Tata, tene piedat di nos. Pasobra ta bo so ta santu. Bo so ta Señor. Bo so ta Altísimo. Huntu ku Spiritu Santu. Den gloria di Dios Tata. Amèn. Amèn. Danki Señor p'e dia djawe, danki pa nos tur su salud, duna nos hopi forsa pa nos sigui. Um, hasi nos orashon ku nos kosnan pa henter mundu tambe, ta tur kaminda ku tin guera, ku tur e kosnan, Kristu Hesus plaki guera, laga tur hende ayafonan tambe biba ku trankil. Nos Papa di Roma tambe dun'é su um, su su salú, un pronto rekuperashon p'e tambe. Danki Tata, danki pa tur kos. Amen. Promé lektura, Lektura di buki di profeta Isaías. Isaías kapítulo 35, versíkulo 1 te ku 10. Mare desierto i tera seku por legra. Señor Dios ta bisa, Mundi por bira kontentu i por floresé, meskos ku flor di anglo ta floresé. Sí, mare desierto por kanta ku legria i hubilo. Mare nan por igualá gloria di Líbanon, spledor di Kamel i Sharon. Nan lo kontemplá gloria di Señor, mahestat di nos Dios. Duna forsa na bo mannan slap i kansá. Hasi fuerte e rudianan tembloroso i debel. Bisa esnan ku ta anshá i ku tin miedu, Forsa! No tene miedu! Ata, boso Dios ta bini! E vengansa ta yega, e rekompensa debino. E mes lo bini i lo salba boso. E ora ei wowo di e siegunan lo mira, i orea di e surdunan lo habri. E kohonan lo bula i baila manera biña, i lenga di e muchanan lo kanta i grita di legria. Pasobra awa lo basha den desierto i e roinan lo kore den monti. Santu kayente lo kambia na laguna. Tera seku lo bebe na e fuentenan di awa bibu, i kaminda shakal tin kustumber di biba, e yerba Kana i kabana lo krese. Aya lo habri un beria i un kaminda i nan lo yam'é Kaminda Santu. Ningun hende impuru lo no pasa riba dje. Lo ta un kaminda ku Dios su pueblo lo por kana. I esnan ignorante lo no kana pariba pabou riba dje. Aya lo no tin ningun lehon ni ningun bestia feros lo por subi e kaminda ei, ni lo sosegá riba dje, ni topa bo no ta topa ku nan. Únikamente esnan salbá lo por kana e kaminda aki. Riba dje lo bolbe esnan redimí pa Señor Dios i nan lo yega Sinion ku gritu di húbilo. Goso sin fin lo replandesé riba nan kara. Alegria i goso sin midí lo poderá di nan, i tur pena i yoramentu lo hui bai pa semper. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Nos lectura nos ta sigue lesando, meditando cu e profeta Isaías capítulo 35 versos 1 te cu 10. Esta un lectura ku nos por rekonosé den dje un lenguahe eskatológiko ku ta papia riba Jesucristo, Mesías. Nos ta yam'é un lenguahe eskatológiko mesiániko. I mi kier hasi remarke riba tres aktitutnan ku e lektura ta pone nos dilanti pa nos krese kuné. E promé aktitut ku a lo largo di henter e siman aki nos ta yama pa biba i manera ayera profeta Juan Bautista tabata invitá nos pa nos habri kaminda pa Señor, habri kaminda pa nos kombertí, kambia nos mal manera. Promé aktitut Sea fuerte. Ke men, no tene miedo. Asina profeta Isaías ta enkurashá su pueblo i na nos komo kreyente, komo kristian, pa nos mantene nos firme riba Kristu Hesus su kaminda. Sea fuerte, no tene miedo. Di dos aktitut, lo tin un kaminda rekto, asina profeta ta bisa nos awe. Pero esnan impuro no ta pasa dor di dje. Lo tin un kaminda rekto. I esei ta nifiká ku ta eksigí kada un kambio. Nos actitud no mester cambia pa haci di nos bida un bida organisa, un bida recto. Di tres, ta asina profeta Isaías ta trece nos dilanti cu al fin y al cabo gozo y alegria lo vence. Gozo y alegria lo vence. Autor di e texto de Isaías, presis i kla ta papia na nos riba e kondishon pa nos partisipá di e espera. E ta viniendo i esei ta nifiká spera. Pero nos mester yena nos mes di alegria, kontentu. Pero nos mester tambe tin disponibilidat pa nos ser kapas di kombatí, bringa duro, lucha kontra tur, tende, kontra tur lokual ku ta ku ke kita nos for di e presensia salbadora di Jesucristo, manera tempu aya di profeta Isaías, e tabata anima nan pa nan keda firme, pa nan kombatí, lucha duro, E pa nan mantené nan fuerte, duro meimei di tantu tentacionnan di mundu cu ke seducí nan i cu awe nos tambe no nos no ta escapa, nan ke seducí nos. Manera tempu aya Dios su pueblo mester a surpasá dilanti di tur sorto di seduccion dor di nan vivencia. No lubida cu nan tabata forastero, stranhero, den tera desconocí, nan tabata den destierro, exiliá, i dilanti di tantu seduccionnan di un mundo stranhero, exiliá for di nan tera, nan mester confrontá cu un cultura nobo, un religion stranhera nobo, i nan mester mantené nan fuerte i puro, conservando i defendiendo nan fe ku nan a heredá tambe di nan antepasadonan. Esei ta e realidat ku profeta Isaías ke trese dilanti i p'esei ta animá, motivá, enkurashá su pueblo, Dios su pueblo. Pa nos, den Testament Nobo, San Juan kapítulo uno ta rekordá nos. Boso no ta di e mundo aki. Boso no ta, boso no ta pertenesé na e mundo aki. Ma esun ku ta pertenesé, esun ku ta vense e kombate, e lucha, e bataya, lo risibí e tera primintí komo herensia. Pa esnan promé, israelitanan ku tabata biba desterá, esaki tabata nifiká pa nan e regreso na nan tera primintí bèk, tera di nan antepasadonan ku nan mester rekuperá. E regreso di nan e na na nan leinan, pa nan por kumpli ku nan leinan i pa nan i pa nan por mantené nan kustumbernan, pa nan por biba i selebrá nan libertat. I profeta ta anunsiá nan ku solamente esun fuerte, esun balente, esun ku ta mantené su mes limpi, puro, meimei di tantu impuresa. I awendia nos tambe. Mundu ta korompí, sí. Mundu ta dañ'é nos, sí. Pero tòg Hesus ta duna nos, na nos komo kreyente kristian, e herramienta pa nos lucha, pa nos bringa duro. I nos tin e tarea, e responsabilidat di lucha pa mantené nos i konservá nos puro, limpi, sin mancha, sin piká. No mester bringa, lucha. P'esei ayera, na kuminsamentu di e di dos siman di Advent, San Juan Bautista tabata invitá nos pa nos kombertí, pa nos kambia nos mal manera, nos manera di pensa, papia i aktua. Pasobra solamente asina, ku un kurason limpi, un mente limpi, Nos lo por hasi Dios su kaminda, nos por habri kaminda pa Señor. I nos sigur sigur, manera pueblo di Israel aya, tempu aya, nan tabata kontentu ora nan mester bira kana bai na nan tera primintí yen di alegria i kontentu. Nos tambe ta yamá pa kana e kaminda aki yen di alegria pa nos heredá e tera primintí ku Kristu Hesus ta ofresé nos, esta bida eterna. Pero no mester mantené mantené den nos e konvishon, e mente i kurason puro, Centrá den Dios, sintiendo necesidad tur dia di cambia, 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 convertí pa nos hunto celebra e gran promesa, Cristo Jesús den nos. Salmo responsorial, Salmo 85, versíkulo 9, 10 i 14. E refrein ta bisa, Señor, bin salba bo pueblo. Nos tur, Señor, bin salba bo pueblo. Skucha un mensahe di Señor. Un palabra di pas pa su pueblo. E ke salba esnan ku ta ador'é, pa nos tera keda yen di su gloria. Nos tur, Señor, bin salba bo pueblo. Ora amor ta topa fieldat i hustisia i pas brasa otro, fieldat lo brota for di tera i hustisia lo baha for di shelu. Nos tur, Señor, bin salba bo pueblo. Señor lo regalá abundansia. Nos tera lo duna kosecha, hustisia lo bai su dilanti, prosperidat lo sigui den su paso. Nos tur, Señor, bin salba bo pueblo. Nos salmo responsorial ta Salmo 85. Nos tabata resa bisa, Señor, bin, salba bo pueblo. Esta un oracion, un suplica. Señor, bin, salba bo pueblo. Pasobra esei ta Dios su deseo. Dios su deseo ta pa ningun di nos bai perdí. Pasobra nos tur ta su yunan. P'esei nos mester resa supliká, Señor, bin salba bo pueblo. I Dios mes ta primintí, segun e salmista, e ta primintí nos abundansia den tur sentido di palabra ku e ta hasi nos prosperá, krese den dje i den tur sentido di palabra tambe. Asina e ta manifestá su amor, su ternura, su kompashon, su miserikordia. Señor, bin salba bo pueblo. Ta p'esei Señor ta anunsiá su pas, su pas ku lo bini, su pas ku lo transformá bida, ku lo trese libertat i salbashon pa henter humanidat. I su pas ta Jesucristo, Señor. P'esei nos ta sigui resa, Señor, bin salba bo pueblo. Cristo ayera, awe i semper, ta guia mundu di tur cristian. Spiritu Santo, Spiritu di Dios, baha riba nos. Mi ta proclama boso Evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Lucas. Y nos ta tume for di Lucas capítulo 5 versos 17 te cu 26. Un dia, mientras Jesús tabata duna instruccion, tambe algun fariseo y maestro di ley tabata sinta scucha. Nan a bini di tur ciudad di Galilea y Judea, tambe di Jerusalén. Poder divino a haci Jesús cura enfermonan. Na dado momento algun homber a yega treciendo un hende paralítico drumi riba un cama. Nan kier a drenta e cas cune y pone dilanti di Jesús. Pero pa causa di e muchedumbre nan no a logra. Despues nan a subi dak y pa un apertura nan a baha e paralítico cu cama cu tur meimei di e muchedumbre dilanti di pia di Jesús. Ora Jesús a mira nan fe grandi, el a bisa e enfermo, Amigo, bo picanan ta pordoná. Maestro nan di ley y fariseo nan a pensa den nan mes, Ken esaki ta cu ta risca ofende Dios cu su palabranan? Ken tin poder pa pordoná pica, sino Dios so? Jesús, conociendo nan pensamento, a bisa nan, Pakico boso ta pensa asina? Kico ta mas facil pa bisa, Bo picanan ta pordoná of lanta y cana? Pero lo mi duna boso prueba cu aki na mundo Yu di hende tin poder pa pordoná pica. Despues el a bisa e paralítico, Mi ta bisa bo, lanta para, coge bo cama y bay cas. Tur hende a mira cu e homber a lanta mesora, a coge su cama y a bay cas, alabando Dios. Yen di admiracion y respet, nan a bisa, Awe nos a mira cosnan maravilloso. Palabra di Dios. Bini, Spiritu Santo, Spiritu di pureza, bin purifica nos mente, nos corazón. Líbranos de tur malo, mi Señor. Dúnanos sabiduría y fuerza, espíritu de conversión y santidad, pa nos por crece den bo palabra, mi Señor. For di Evangelio di San Lucas capítulo 5 versos 15 te cu 26. Pa nos mira en un línea cu tin for di prome lectura y salmo y evangelio cu liturgia ta pone nos dilante, nos a ripará i a meditá riba e promé lektura ku nos a kaba di skucha, kon Dios su pueblo den eksilio a kai den un estado di postracion kolektivo. Nos a yam'é postracion, postracion kolektivo. Ke men, el a sinti su mes humillá. El tabata sinti su mes sin forsa, descurashá nos por bisa. Den Testament Bieu, sí. Y San Lucas awe ta haci remarke na e mesun estado di postracion personal, ora nos como persona ta sinti nos mes desanima, desapuntá, sin forsa, sin speransa. Den e promé lugá, si nos ta kompará ku profeta Isaías, kon e tabata hasi remarke riba un realidat? E realidat ku profeta Isaías. i ku San Lukas lo trese dilanti ta ku piká, piká su ofensa na Dios ku a pone nan tur den estado di postracion. Nan tur tabata sinti nan derotá, bensé. Nan a sinti nan mes sucumbí. Nan no tabata por mas. I ora nos ta sinti nos mes asina, na lugar di yuda un i sea signo di speransa pa otro, na lugar di nos bai padilanti, nos ta bai patras. Asina, esei tabata e experiencia den e prome lectura pa nos comprende esun di San Lucas den Evangelio. Con tempo aya, den profeta Isaías, rey a peca, sacerdotenan di Dios a nan a peca, e otro lidernan cu tabata den sirbishi di Dios su pueblo, nan tur a peca. I tur esei a pone pueblo bai perdí, den perdicion. Awendia, nos tambe ta reconoce cu e pica personal di un persona, pasobra tin biaha, nos ta peca como y nos ta sigui como si nada, como, como si esey no ta trece consecuencia pa esnan cu ta rondona nos. Pero e palabra di Dios ta bisa nos cu ta así. Sigur, sigur, pica personal di un ta trece consecuencianan pa esnan otronan cu ta biba hunto cu nos. P'esey e yamada di e liturgia di awe ta pa nos lanta riba, pa nos yena nos mes di speransa. I p'esey San Lucas den su Evangelio ta haci remarke riba e dimension personal. Dimension personal di nos cada un personalmente, no lubida, nos cada un mester duna cuenta y razon di nos cada un su vida. Y p'esey nos mester percura pa nos mes salbacion. No guarda cu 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 mama cu mama ta bay reza djis pa mi converti sin cu mi ta haci net net nada. No. Nos tur, cada un mester ta responsabel di su mes conversion, salbacion eterno. Nos ta intercede si, nos ta reza si, pa nos por habri nos curason na Dios. Ora un persona di nos, un miembro di nos familia, por ehempel, e ta asina y biba un, un bida de frialdad, de indiferencia, nos no por lag'é riba su cuenta, maske e ta bisa eh, mi mes ta tuma e decision ei. Pero si nos como creyente cristian nos ta llamá pa intercede pa e persona, intercede, pide luz na Dios, pide luz na Espíritu Santo, pe lusa, lusa mente di e persona, lusa eh, eh, corazón di e persona, pa luz di Dios su Espíritu por drenta den e persona y e persona por comprende de que se trata y e persona mes ta bai habri su corazón a Cristo pa su mes y den su mes. P'esey nos mester reza, mi amigo y mi amiga. No mester reza, pide, intercede. Entonces, eh, San Lucas, San Lucas ta p'esei, San Lucas ta bisa nos algo interesante, ku nos mes, nos mes mester tin i buska motivacion atrobe pa nos, pa nos eh, eh, responde na Dios su llamada. Esta un llamada de conversión personal, sea fuerte. E ta repití pa nos kada un personal, konkreto, sea fuerte. Den palabranan di Hesus, Abo mi ta bisa bo, abo, tende, abo, lanta riba, lanta para, sí, tuma bo kama, bai kas, no peka mas. Apesar ku den nos salvacion, su inicio, cuminsamiento di salvacion ta presente den cada un di nos caba dor di nos bautismo, verdad? E homber ta lanta para meimei di esnan presente, esnan presente cu ta. animá na mesun tempu e persona. Nan ta enkurashá e persona. Nan ta solidarisá ku e persona i nan ta hasi e persona su fe fuerte. Nan ta animá e persona, ke men henter komunidat ta kompañá i motivá e persona su fe. Su fe den Dios, den su fe den Dios Salvador, den Dios su poder. Esta interesante ora nos como comunidad, como familia, nos como creyente nan na lugar di mustra dede, señalá, criticá, ferfelá, murmurá contra otro, si nos na lugar di haci tur esey cu ta contra Dios su propósito, contra Dios su voluntad, Tur e kosnan ku nos ta hasi asina aki, nan ta falta di amor, falta di karidat si bo no tabata sa, mi amigo i mi amiga. Kada be ku nos ta mustra dede, kritiká, señalá, papia malu kontra otro, plama redu, murmurá i kondená otro, tur esei nan ta signonan, siñal di falta di amor. Bo no ta praktikando karidat. Si bo ta ta pretendé ku bo ta hasi bon, esei ta algu malu, dañino pa bo alma i no ta yuda otro otro tampoko den su kaminda di salbashon. Kiko nos mester hasi? Manera esnan ku tabata rondoná e hòmber for di evangelio, Nan tabata enkurashá, nan a kompañ'é. Imaginá bo, nan tur a kompañ'é, nan a motiv'é, nan a hasi nan e e e hòmber su fe mas fuerte, mas firme. I i e hòmber, danki na e komunidat, danki na esnan ku tabata huntu kuné, Danki na nan fe, danki na nan motivacion, danki na nan bon deseo, e homber a ser liberá, pordoná, di parti di Jesús di Nazaret. Interesante, sí of no? Profeta Isaías, den e promé lectura, ta anunciá e liberacion cu ta bini. Lo bini, lo bini. I den Evangelio San Lucas, dor di signonan di liberacion, manera cu locual a sucede cu e homber aki, ta delanta e salbacion. E salbacion biniendo ta presente caba. Den tur dos, tanto profeta Isaías, prome lectura, como San Lucas den Evangelio, ta exigi pa nos un actitud. Humildad, mi amigo, humildad, humildad, fe, pa nos reconoce Jesucristo como Señor, un actitud de fortaleza cu ta mantene e expectativa Expectativa e novedad, e deseo. Nos mester a lo largo di henter tempo di Advent aki mantene den nos e deseo. Esta un deseo enorme, un deseo di cu mi cu mi tin, un deseo pa mi por topa cu Cristo. Y si mi ke topa cune, mi ta yama pa cambia. Mente pura, kurason limpi i puro, pa mi por kompartí e su presensia. Profeta Isaías ta eksortá pueblo, henter pueblo, pa nan pa nan eksperensiá esaki, i San Lukas ta eksortá e persona, bèrdat? Profeta Isaías e ta motivá, eksortá, yama pa henter pueblo. I San Lukas den Evangelio ta motivá, eksortá e persona. E persona ta nos kada un, personal, pa nos lanta para, lanta riba, kohe bo kama, ke men rekuperá bo forsa, yena bo mes di speransa, di konfiansa, di fe, mira semper padilanti, sea positivo, sea kreativo, biba e novedat, e kos nobo ku Dios tin pa bo. Laga bo, laga bo kama, laga bo kama, karga bo kama, ke men bo problema, bo difikultat, bo enfermedat, bo situashon, kiko ku ta, no por manda mas riba bo. Pasobra huntu ku bo ta Kristu Hesus. Esun ku a bin pa salba bo, pa libra bo, pa duna bo bida nobo, nos Señor i Salbador. amigonan, mi rumannan, nos a yega na final di nos programa Bon Dia ku Hesus. Esta tremendamente bunita for di ayera kon Juan Bautista tabata invita nos pa nos habri kaminda pa Señor, habri kaminda pa Señor. I nos ta habri kaminda pa Señor ku un aktitut di humildat, manera e tabata bisti ku paña di lana di kamel. E tabata bisti un faha di kuero rondó di su sintura. E tabata kome dalakoshi, sí, ku miel di, di, di mondi. Esei ta mustra e austeridat, e humildat. Den desierto e tabata proklamá, e ta ata e bos, e stem den desierto. Den desierto ta invitá nos pa nos para ketu, Keda ketu, skucha, siña skucha, duna balor na Dios su palabra, permití Dios su palabra drenta obra den bo bida pa nos konbertí, pa nos kambia. Ta nesesario, mi amigo i mi amiga, sinti duele di bo, di bo pikanan, mi pikanan, sinti duele di mi pikanan, rekonosé mi pikanan, rekonosé ku mi ta un pekador i ku asina mi no por sigui biba. Esei ta nifiká konvertí, konfesá nos pikánan pa nos ser liberá i pa nos biba den grasia, grasia di Señor. I asina nos por bira di Hesus su sirbidó. Pero nos ta prepará asina nos kurason. Nos kurason ta anhelá binida di nos Salbador. Esei ta anhelá, deseá. Mare nos tambe den oracion, den e desierto di bida di tur dia, kedando ketu un rato, escuchando Dios su palabra, meditando Dios su palabra, permiti Dios su palabra obra drenta pa nos por experiencia Jesús y pa nos por biba cune y pa nos por acoge Jesús den nos bida. Asina nos ta habri caminda pa Señor nos lo llena di paz, di amor y sirbishi y nos ta yuda otro nan tambe pa nan habri caminda pa Señor. Mama, tata, habri caminda pa Señor. Habri caminda pa bo yu, pa boso yunan y nietonan nan reconoce Jesucristo como Señor. Lidernan, e sacerdotenan, e gobernantenan, habri caminda pa Señor, pa nos tur y henter pueblo di Dios por reconoce Jesucristo como Señor y pa nos sea di Cristo su servidor, su amigo. Amén. Hopi forsa masha masha pabien a un y tur cu ta haci cumpli un aña mas de vida. Cada ruman cu ta sufriendo pasando momentonan dificil hopi forsa mi ta pidi Señor Dios toca bendiciona boso. Amen. Y mañan cu Dios su poder nos lo celebra fiesta di nos patrona di America Latina. Esta tremendamente maravilloso bunita Nuestra Señora di Guadalupe, patrona di America Latina, na kende nos ta bai reza, intercede p'e yuda nos, p'e mantene nos estabil y pa nos por reconoce su Yu Jesucristo como Señor y pa nos converti na dje y haña di dje pordon y vida eterna. Mi ta kuminda bo, Maria, yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendicioná den tur muhernan, i fruta di bo barika, Hesus, ta bendicioná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekador, awor i na ora di nos morto. Amen. Te mañan ku Dios su poder. Bendicion di Dios Todopoderoso, Tata, Yu i Spiritu Santo, baha riba boso, keda semper ku boso. Amen. Di djaluna pa djabierne di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.